Hello guys, haino rokna ani blog lam sogo tini sing sadeo thangna nai tongo phungni siming blog khaiman liya tabung no sadeo thangna hine tiarong baye blog khaisio kaino rok dalai tong de ani blog kai please ani channel no kisa subscribe khairi de tebo tongo logeo borok ko hayang digi ke bai ma song yang tongo te hainai nasing tongo Kay norok ani channel no kisa support khaibay di friends rock abang kay tini na outfit tanga de ito hay simple sa kaya teka na hingkay na de hello hindi Max letang itu, tatu dita, subscribe kali di sada, subscribe kali di kaki ni channel no. please subscribe kali di onek support nanggun norok ne, angkai norok blog so ya sak ani logi gedali tong di punugan norok na malai piano, ta gari kana thang tongo, tabung bagai bye. Tabo hingkai gari kalai khasang sadi bari hingkai Maharani puro Maharani nonna bai tongpla suka gari salu khai ako tabo hingkai sing Koilanpur gana sogoi kha ko naide naithok mani sida view kai norok naitong di blog bai sak Tabo hingkai Koilanpur market to sok pai kha gift rok pai lai na pho hingkai arona bathak lai jak tabo yang gift pai na thang lai jak tam no kholai ko gift pai nei rok hab lai kha ma gari salok hai siming si thanda nobar sip gari o phungka pura tongplam mane Tabo kaya Koilanpur bridge malai sinai ito na dia bridge Koilanpur niya Jara ani blog nai tongai ro please ani channel no kisa support khai di subscribe khai di baja de share khai di video sa jo to comment khai di na ro te kam nai na mo song blog so koi lekha chen tang no gari no kholai yo iko hanglai to hai di bu basui hai di bu iko Ulo take khai deta. Oi. जब देख सकती है Lorok putu ma buzak na putu buzak na ni orang wan kalainya nam thara ang ito ko kalai pa kita muni ko kalai mai ko ana awut Obo hangkai bride mengkokoi na ketal bono tiar khai tonggo nai tong di nara Mau nyamis aja? Ini kita lihat kita mah. Hei, kemana kah? Oh my god!
tabung kaiseng basi sungni para berai naigra nakho जों tak baini limani parao thangna nai tongo u basui u kamsile tu khang sungjak bin parao bin nokka napho Nei. malai ko malai wano aga do pink color ni nai ko to friends so au tapok basui sunoro sopai jagi ko basui bin nogo ro kisa asuk lai ko bilai tongo basui nang tam sanam sung ni nogo phaimani seng bahai ma tongkha mong ko mai ni sadeng ge an ta ko bo si no ko no pha kya ya ka wai se pam bor no pha ko mo sadeng man belai bai ko ka ha an para putui ma ka bor no dak thangga bailile mani nogo habri tilangani bo kicha ko khaje thaini salai thanglai an ta ti noga na tong ke ga na tong ko nyu tong bong ni o bailile ma ga no oi ni ya kai sang no na ya à wo sa ti phai nan ba chong no no yin thai no sabo khai basui sungni nogo ne thanglai tongkha te bo sade bari nogo yang baini liman paratei ma malai nusido malai khangkai norong no phunungkana gudali tongdi norong blogo orang kai dalila bai baini limani bidu phaimani ko thokai tirok habri na hine hasa habri liya borok sul talasi jagai ko thang thang ka khalai thokai iko hamjut bai jamge kota pakai jeng pet puja khaina thang tongo ronggen maisa lainane maisa khai somni bazar guri ui muyar sabji rok ke langai ta muyar abon sikam ro je ha mani tilangai đây có cái cú được không? Cái cú tên mà cái mày nè, tôi mắm mày lên nhá. Mày xem. Bỏ nó cái cho mình nhá. Cái này có cái bên trên đó có ai vậy? Mình làm mình thì chắc có không không? maisa lepekha maisa oi tak sabni jane on kha auto kalai tongo ga bono maisa bai yang tongflamani sidano pheno barsirat kutong ga yang baire o kisa rasta o berai tonga na hine phamanem abono auto asuk tongo tabo ga yani tini ni blog amsung nong sina sabai kha nang bai kha takai thanglai sina palase borong ni bazar bazar gorok nai hati bo khaibai kha kai norok jara jara ani channel ko kotal kai subscribe khai di video saja khai like khai di comment khai di video no share khai di kai norok bai next vlog o malai fiano tinin bagai amsung nong kha joto no bai hor kaham Mana pengen nak usah sudah. Ayo, usah.